Yawng a matu ngwipyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu nna, ndai shata gaw anhte a na singawm sa lam hta e hkam la ai chyeju wunli lam ni hpe e myit dum, dai hpe chyeju shakawn rai nna, anhte hta grau na naw kadawn nga ai hpunau ni hpe e myit shalawm ai hte rai nna, ntsin htinggap shat n-gup mi shing n rai yang, karum kahtau lam woi ning shawng ai lam lama ma hku na sha pa naw karum shingtau lu na matu, anhte a singawm sa lam ni hpe shangang shakang ra na ahkying aten, dai lam ni hpe sung sung nai nai myit yu rai nna, i anhte prat hkrun lam hta hpa galaw ging ga ai, ngu ai lam hte rau sha rai nna, Karai Kasang a hpung shingkang shatan shadawng ai lam lama ma hta sha pa prat hpe gaw gap na matu, anhte n-gun atsam la nga ai ahkying aten rai nga mali ai re. Dai rai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe e manu dan ai sak hkrung hkawm sa lam ngu na jaw da mayu nngai re ai. Myit sha anhte kahti galai hti ma wa ahkying aten hta e, kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe e shadum ai lam hta e, nanhte nlang hte hpe shaga la ai lam hta e ging dan ai hte hkawm sa nga mu. Tsawra ai nu wa ni tawng ya mi anhte Satan a ga hpe madat nna yubak lam hta anhte law law lang hkan shanang hkrup sai ni rai ga ai. Anhte hpe e hkye moi hkrang shaw la ai, anhte hpe e chyeju hte shagrau ai, anhte hpe dai asak lam hta e hkawm sa nga ai ngu ai lam hta, hkawm sa shangun ai ngu ai lam hta e, Karai Kasang hta yaw shatawng shada lam nga ai ngu hpe anhte myit dum ra na re ai. Madu Yesu Hkristu gaw bum ntsa kaw hkaw ai mungga lam ni hta e, shi a na sumsing lamu mungdan hte seng ai lam hta e myit shang sha let ai na, dai de e du hkra sa wa na, Karai Kasang a kasha tai wa na ni hpe e shi shadum ai lam hta, nanhte gaw mungkan ga a jum ni re, mungkan ga a ninghtoi ni re nga na, shanhte hpe e shadum jahprang ai lam hta e, shi a na shaga la ai lam, dai sumsing lamu a mungdan hte seng ai a na kashu kasha ni tai wa na lam hta e, the purpose of the citizens of the kingdom of the Lord, ye, Karai Kasang a na sumsing mungdan a na kashu kasha ni a na jahpan hta e anhte hpe shalawm la lam hta yaw shatawng shada lam hpe e tawn da nga re ai. Dai ni a nang ngai anhte nlang hte chyeju hta sha rai nna, dai chyeju hpe anhte lu la ga ai ahkying aten hta e anhte a na shaga la lam gaw manu grai dan ai. Dai manu dan ai lam ngu gaw, tinang a na matu sha n re ai, makau grup yin kaw nga ni a matu mung lawm nga ai ngu hpe, dai ni na ahkying aten hta kalang bai anhte shangang shakang ga, ngu na ga saw mayu re ai. Loi hkring mahkawn langai mi hte anhte hpungdim na re, dai aten hta anhte atsawm sha e, ngai hpe shaga la, nang hpe shaga la lam, ngu ai gaw kaning san ai re ta? Dai hta nang ngai anhte gara hku shang lawm na re ta? Anhte prat hpe gara hku shangang shakang na re ta, ngu ai hpe e, akyu hpyi chyeju shakawn ai hte na anhte pru sa na, mahkawn a ga baw gaw mu bungli lam ngai mi nga ai. Yesu gaw nang hpe shaga nga ai, ngu ai lam hte anhte hpungdim sa wa na re ai majaw, i dai ni mungga madat ai ahkying aten hta rai timung, nang ngai anhte a singawm sa lam hta dai shaga la lam hte seng ai, manu rawng ai lam hpe anhte a singawm sa lam hta nan manu shadan la na matu, anhte dai ni jawm shangang shakang ga, ngu na ga saw mayu ai re ai. Anhte dinghta mungkan ga ntsa hta e byin hkrum hkra nga lam ni hpe anhte yu dat ai ahkying aten hta e, anhte mazang lawm ra ai lam ni law law nga ai re ai. Ngai chyum mungga ma grai law hkra n chye shi ai ahkying aten re ai. Dai ahkying aten hta nye a dawdan ai lam langai hpe ngai galaw hkrup ai gaw, asak 17 ning ram re aten re. Nye hpu, nang hpa malu masha hte e wundoi wa ahkying aten hta nu grai yawn nga i, nang kaw ma kalang mayaw tsun sai ngu shadu ai. Dai aten hta nye prat hkrun lam mung, grai htuk manu i nga yang, n htuk manu ai rai nga. Mungkan ga na pyaw hpa len hpa lam ni hta e ngai tsawmra na lahta de kanang nang wa ahkying aten hta e, hpu wundoi wa aten hta e, what next to me? Nye prat hkrun lam hta jaw kaning wa rai wa na re ta, ngu nna ngai myit n chyan shaw ai. Law law n chye chyum laika hta na chye lawm ai langai mi gaw, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya ai n hkrum htani htana asak lu la mu ga nga. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kaw kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra ai, ngu ai chyum laika hpe ngai chye nngai. Rai yang gaw, ngai myit dum la ai, aw, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni gaw hten bya ai n hkrum ai she nga gaw, hten bya ai n galaw majaw rai nga, dai lam hta n hkan ai majaw rai nga, ngu hpe ngai myit dum wa. Dai aten hta ngai kahtawng chyi sha law kaw sha nga taw, i nye n-gun lagaw, n kung, machye machyang, n hkum, gara hku na ngai mungkan hpe ninghtoi lu tai na, Madu Yesu tsun ai, i, jum tai ra, ninghtoi tai ra nga, Sunday school sara sara num ni sharin ai hpe ngai madat yu timung, ngai daram du hkra n kaba hku na, kaba hku na ngai myit wa nngai. Dai zawn re aten hta ngai dawdan ai lam langai galaw gaw, nye a singawm sa lam hte mungkan hpe wa mi ninghtoi tsawm ai hku na n lu jaw ai rai timung, Manang ni aba ba la la rai nna, hkan ye ra mungkan a na maza mala jaw gaw ngai n tai na re. Nye a majaw manang ni tsam pu ra baw, nye a majaw manang ni i kyin nang ra baw, ngai n galaw na ni ai. N law htum sha gaw, i daram sha gaw, myit n chyan shaw let hpang ra ngu hpe, myit dum hkrup nngai re. Dai majaw dai ni du hkra rai tim, i nye a nhkan ni manang ni hkan lit li ra baw gaw, n galaw hkrup na matu, nye a marang e manang ni dingbai dingna byin wa baw, ngai n galaw byin na matu, dai ni du hkra ma naw shakut ding yang naw rai nga nngai re ai. Laika lai mi chye hti wa ahkying aten hta e, Albert Einstein tsun ai ga hpe dum ai. Strive not just to be a successful, but rather to be of valuable, nga i. Kalang lang shinggyim masha ni gaw awng dang ai, awng dang ai lam a matu grai dik hkra shakut ai. Rai timung, dai hta e manu rawng wa na matu malap mali rai taw nga ai. Ga si dai hpe e myit dat yang, i manang hpang lagawn shangun ai zawn zawn gaw nga ai. Rai timung, nang gaw Einstein tsun ai gaw, awng dang ai ngu ai lam hpe anhte lachyum shaleng wa aten hta, kaja hku na mung mai awng dang ai, n kaja hku na ma awng dang taw masha ni kai nga re lu mungkan ga ntsa. N kaja lam hpe rau na, hte rau na awng dang ai lam ngu gaw, mungkan ga hpe shaza, manu n rawng ai i, rawng nga chyalu manu ni hpe shaza wa re. Kaja hku na awng dang ai lam ni hta gaw manu rawng ai i, mungkan hpe shatsawm, mungkan hpe hkang zing ai, mungkan hpe shatsawm ai. Dai hta jahtap ai bai nga i, anhte Wunpawng ni tsun ai ga, grai manu rawng. Dai ni nang ngai anhte a na singkawm sa lam hta i, shakut nga ga ai lam ni hta i, how can we be a valuable and successful person? I, manu rawng ai, awng dang ai singkawm sa lam. Ndai hpe anhte gara hku gaw gap na? Kasa Yaku gaw practical Christian living, tatut Hkristan asak hkrung hkawm sa lam hpe shi grai jahta, makam masham hta magam bungli kapyawn ra lam hpe shi jahta nga aten hta e, ladaw nga ai lam hte e, dai lam hpe Karai Kasang hkraw n yang she byin ai re lam hpe e, shi hkring dat ai ni hpe shadum nga re. Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 13 kaw na hti yang, bai lam mi gaw, dai ni shing n rai hpawt ni e, ndai mare de anhte sa wa nhtawm, dai yang e laning mi hkring nga nna, hpaga ga na hte amyat lu sha na gaw, amyat lu sha na gaw ai, nga nna tsun nga ai ni e, sa marit, hpawt ni e pyi hpa byin na ra ai, nanhte n chye nga myit dai. Nanhte a asak gaw hpa rai nga malit ta? Jahkring jahkra sha dan pru nna hkoi mat ai salu rai nga manit dai. Dai rai nna, Madu hkraw nga a yang gaw, anhte mung ahkrung nga lu na hte, ndai mung wora mung galaw lu na ga ai, nga nna nanhte mai tsun na myit dai. Ya chyawm gaw, nanhte a grang ai ga hte nanhte a gumrawng gumtawng rai nga myit dai. Shing re ai gumrawng gumtawng nlang hte gaw n shawp n kap ai she rai nga ai. Dai re ai majaw, kaja ai amu chye galaw ninglen n galaw ai wa gaw yubak kap nga ai. Law law lang ndai mungga shara kaw na tsun byin ai, i, tingnyang kaw na tsun ai. Dai ni nang e anhte nlang hte dash kaw hkrung ai ni re. Sara Maw San Awng a na lup, dinglup wa hta ka shakap mai ai baw madang du ai rai yang gaw, 1977 dash 2000 something kaw he n hkring na i. We are in the living between that dash, i, dash kaw ha anhte hkrung. Ya nang gaw e, kasa Yaku gaw, anhte nlang hte a na myit n chyan shaw let galaw gun hpai wa na lam ni hta e, Karai Kasang jaw ya ai ahkying aten hte Karai Kasang jaw ya ahkang aya hta, n hkru n shawp ai lam ni ngu hpe, pyi hkum myit, pyi hkum tsun, pyi hkum galaw, dai lam hta hkum sa ngu ai lachyum rai nga, ginchum dat ga yang. Di a marang e mai kaja law law hpe chye nga ga ai ni, chye hpe n hkrang shapraw dam ai rai yang, asawng arawng nga i, yubak kap ai ni re. Dai lam ni hpe tsun nga. Ya kalang lang anhte kaji htum ai hta tsun ga i, Sara Maw San Awng aten hte seng na hkrai hkrai nau tsun tsun re nga na tsun wa na ra. Anhte a na prat hkrun lam hta kalang lang anhte masha law law hpe karum na, galai shai na, ba nya, kwi kwa anhte grai tsun ai. Rai timung, anhte jai lang nga ai aten kaw pa naw anhte n lu sadi ai a marang e, lam magup hta i dingbai dingna byin shangun ai lam ni, dumri dumra byin shangun ai lam ni, myit n ru n ra byin shangun ai lam ni, n kam mat shangun ai kaw du hkra gre magam bungli wa nga. Anhte nawku daw jau aten hkying 11 re hpe masha shagu chye ai. Rai timung, nang gaw e hkying 10 manit 50 kaw n law htum ngai du na ngu ai hpe e, anhte nau n myit ga ai. Dai majaw hpang hkrat di na byun byun rai na i, Jinghpaw ni gaw lami sawng larawng re gaw, dai hpang hkrat na sa wa ni gaw gwi manam du ai zawn zawn re nga rai nga. Hkyung hkyung rai na gale wa i, gara kaw she shara la ra na zawn zawn rai na n chye wa. Woi awn taw ni, anhte na sanggawm sa lam hta dai hpe sadi ra anhte. Anhte sadi ra. Nye a na timing hta e gara aten hta ngai gara hpe shawng wa galaw ra na re, anhte chye da chyalu rai ra. Dai rai majaw, aten la ra ahkying aten ni anhte kaw nga i, dai gaw ga shadawn kaji langai hpe tsun ai. Anhte a na sanggawm sa lam hpe e mungkan ting hpe galai shai na matu anhte myit dai. Rai timung, tinang a sanggawm sa lam hpe anhte n hkyen lajang ai dam ai rai yang, anhte a sanggawm sa lam hta kaga manu dan ai lam ni law law hpe e, gawgap sa wa na matu hta e, dingbai dingna byin shangun ai lam ni nga nga ai. Dai rai majaw, dai ni yawng manu dan ai sanggawm sa lam ngu na anhte myit wa aten hta e, anhte galaw mai ai lam manga hpe e, nu wa ni hpe tang madun let ai na, dai ni na mungga hpe hpungdim na re ai. Nambat langai hta e, manu dan ai prat hkrun lam langai mi hpe gawgap mayu ai rai yang, ndai gaw ngai tsun ai n rai law, လူမှုရေးဗေဒပညာရှင် ni e, shinggyim nga pra masa hpe e tsun taw nga ai, dai hta pa naw Hkristan shinggyim nga pra masa lam hpe e hkrang shapraw na matu n-gun jaw nga hpaji ninghkring ni tsun ai kaw na pawk la tawn da ai lam manga hpe nu wa ni hpe tang madun na re. Langai gaw, prat hkrun lam hte seng na, mahkyen nga u, mahkyen nga u. Mahkyen grai ahkyak ai i, mahkyen ngu na tsun dat ai ahkying aten hta e, anhte law law lang na ga, Myen ga malai gaw, ငှက်သည် ပျံရင်းနဲ့ သေတယ်၊ လူသည် ကြံရင်းနဲ့ သေတယ် nga i. U num ji num joi ni ngu gaw, pyan let i, pyan let ai na shi wundoi wa. Anhte masha gaw myit ai gaw, le asak hkrung hkawm sa lam, jahtum jalai, naw lu myit ai ahkying aten hkra, anhte myit ai rai nga. Dai majaw, bawnu si sai nga sai kaw na gaw, i masha gaw, n mai mau wa maga de gale wa sai. Dai zawn re ahkying aten hta e, masha shagu gaw myit na re, hpa hkrup hpa lam ni myit na re. Rai timung, anhte kalang lang na sanggawm sa lam hta, she e myit, pyi n kam myit nngai law. Myit ai lam nau law jang she hkrit wa nngai, hkrit na matu myit ai hpe tsun ai n re. 1994 ning grup yin hta ngai grai hti ai magazine lahkawng gaw, သင့်ဘဝ magazine, အောင်မြင်ရေး magazine nga nga i, shi gaw သင့်ဘဝ ကြီးပွားရေး magazine da law. Ndai Doctor Tin Maung Tan ni hku na galaw rai nga i, Mung Ywe nga, Mung Ywa Da ni hku na galaw magazine rai nga. Dai hta ngai hti ga, လူတွေဟာတဲ့ သွေးဖို့အတွက် သိပ်ကြောက်တာပဲ nga hte ga baw shadut ai article langai mi hpe hti yu ai. Dai gaw, myit ai lam hpe sharin ya i. Myit ai ngu gaw hkrit mat na matu n re da. Hkrit mai ai mabyin masa kaw e, anhte a na sanggawm sa lam hpe, gara hku lawt lu na ngu hpe ladat shaw na matu she re ai. Ladat shaw na matu she re ai. Kalang lang anhte na sanggawm sa lam hta, anhte a machye machyang, anhte galaw lu ai atsam hte sha rai na, anhte byin hkrum hkra nga mabyin hpe sa shachyaw dat ai aten hta, anhte n gwi mat ai. Dai majaw, chyum mungga gaw anhte hpe sharin ai gaw, Yehowa hta ala nga ni, Yehowa hta myit mada nga ni ngu hte galai jashai i. Myihtoi Yeremia byak dik ai mung masa aten hta e, Yehowa hta ala nga ni, n shamu n shamawt ai zawn e, myihtoi Esaia dai ga hpe tsun. Singkaw nnan hte na bai pyi n daw, nang ngai anhte a na atsam wa mi limit dim byin ai rai timung, ndai shara gaw Karai Kasang karum la dam ai rai yang, ngai okay na re ai ngu myit ningja bai lu la. Anhte Hkristu hpe e lum la, Hkristan ya na asak hkawm sa lam hta e, we are not alone. Anhte hpe n-gun lagaw shaja ya nga wa anhte rai nga. Dai majaw, myit dai ngu na tsun dat, life a na plan hpe galaw aten hta, short term aten kadun hta galaw ra e, dai ni, hpawt ni, hpra ni, shing n ndai bat laman, shing n ndai shata laman hta, ngai galaw ra lam ni law law nga na. Ya ngai na prat hkrun lam, ngai hpawt de hpa baw galaw na, i jahpawt 6:00 kaw na ngai gara kaw hpa baw galaw ra, plan galaw tawn da sai gaw i. Dai majaw dai hta ra ni hpe ngai shachyip tawn da sai. Aten dep du na matu ngai gara hku galaw ra na, ya ngai hpawt de 6:00 bungli shang ra i. Nang kaw na 4:00 kagat na i shing n rai yang, ngai htaw kaw wa yup di na, i minit 15 ra kaw ngai kagat yang, htaw de ngai minit 5 naw jau du na rai nga, ngai chye taw nga i. Short term plan. Ma ni a na jawng tau sa de seng na gara hku galaw na, ma ni a na malu masha de seng na gara hku galaw na, ma ni hpe aten dep hkying gade kaw ngai tau na. Dai kaw pa naw unexpected bump ngu naw nga shi re gaw, i n dum shami rai na shang wa. Dingu di na ahkying aten ti chya na hte seng na, sara nang kaw ma nhpang hkrat ai she nga law. Prat hkrun lam hta i hkye lajang taw nga gaw, i unexpected bump. Ndai hpe ngai nai chyen mi gaw, dai re ngu chye nga ninglen jau sa wa ngu yang, dai gaw accident kun byin di na 15 minutes delay n mai byin ai, i byin ai. Anhte Anhte na sanggawm sa lam hta life na plan hpe galaw wa ahkying aten hta, dai short term kata kaw pa naw, what might come up? Long term. Nye a dinghku hkrun lam hta ya ndai hku rai na ngai du wa u, Karai Kasang na mauhpa chyeju she rai sai. Ndai hta e prat hkrun lam hpe galaw gap ai ten hta, next 5 years, what would that be? Nye kasha ni asak gade ning rai wa na, dai asak gade ning hta e hpa baw ni ra wa na, dai lapran kaw pa naw, shanhte a na sanggawm sa lam, anu wa ni a na prat hkrun lam hta byin hkrum hkra mai ai, mabyin masa hpyen ni gade naw law nga, nang ngai anhte n dang chye, rai timung, anhte mai htang ai hpyen ni ngu gaw nga taw nga. Hkam kaja lam ning ra wa aten hta, how can I protect my family in health issue? Ya wa mi she, alaga lai lai jawng lu lung taw nga rai timung, ya Hkristan jawng hkrai hkrai lung taw nga ni rai nga. High school du wa ahkying aten hta, tija gaw nang ngai anhte jaw lawm ra na taw, sa wa sa lu? Sa wa sa lu? Taksu college sa wa ahkying aten hta, anhte kashu kasha ni a na prat hkrun lam, full scholarship mi lu ai law nga tim pa naw, i kaji kajaw jaw nang ra ai, pocket money, or about their transportation, did we plan it? Are we planning it? Dai rai nga i ngu mi, plan. Myit shalawm ra law, nu wa ni, prat hkrun lam hpe anhte chye la bai n mai nga. Dai majaw, dai ngu di na hkrit mat na hpe tsun ai, anhte a na myit sawn nga ai lam hta e, plan galaw wa ten hta, hpa baw gaw ra wa na re, kaning san ai hpe gaw htang tawn da ra nga ai. Ahtang asa. Ya American ni financial issue hte seng na galoi ma jahta taw nga i. America kaw nga ai population a na 75% gaw hka ma ma kaw nga taw ni, ngai kaw na hkawt lawt ai n re i. Rai timung, ding re lapran hta da, at least gaw masha gaw 3 months na matu nang kaw shim ra. Hpa majaw nang e grai shim dum ai bungli wa dai ni hpawt ni hpra ni lay off n katut dai gaw, kadai ma n lu tsun taw nga gaw. Lay off katut dai hte hpang kalang ta chet chet let ngen nang bungli kaja kalang ta hkra rap lu na matu gaw n loi lu. Ya ngai galaw nga jak rung ndai laman hta lay off byin wa na rai nga shanhte ni myit ru nga ma ai. Myit ru nga ma ai nkau mi. Indiana State law a na unemployment ngu gaw $390 maximum re gaw. Minimum gaw $40. Lama lay off byin wa she ngai hkying mi jaw ra taw, nye payment ni hpe ngai 390 maximum sha mai lu kaw na, ngai gara hku pra na re ta? E ngu majaw plan. Nu wa ni, ndai mungdan kaw chye la bai anhte n mai nga. Short term plan, what is it? Long term plan, what is it? I, anhte na sanggawm sa lam hta e, ndai lam hpe myit da ra na re ai. Nambat lahkawng, myit dai lam ni grai law wa ten hta masha gaw hkrit wa na, hkum hkrit. Chyum mungga hta anhte hpe ga sadi atsawm sha jaw tawn da lam hta, Yehowa anhte hpe n kau da. Lu na sha na ntsa malen pyen ai u ni hpe yu u, bu hpun na prang na hkalaw pan ni hpe yu u. Hka rap wa yang, nang madi katsi lu na n re, wan hpe kabye yang, nang hkru kawp lu na n re ai nga, Chyum laika majoi tsun tawn da n re ai. Even if I don't have any way out, but there is way in God. Karai Kasang hta nga taw nga ngu hpe. Dai ni nang ngai anhte pra ahkying aten ladaw ting hta i, anhte a na n-gun lagaw kaw sha anhte pra rai saga i, dai re sakse ni gaw, we have already have from the past. Lai sai aten kaw na anhte hpe dai ni n-gun jaw. Chyum laika gaw anhte hpe asan sha tsun na, 37 lang na shakawn kungdawn hpe hti wa aten hta i, Karai Kasang hta ap nawng ai lam, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai. Masha law law dai Chyum laika hpe kaja ra law shawng na daw hpe n hti shalawm ai. Yehowa hpe shabyin shanat nga nna kaja ai mu galaw u, dai mung hta shanu nga nna sadi sahka hpe tam u. Dai rai nga. For the rainy day, marang htu madi katsi wa nhtoi a matu hkyen u nga nga, English kaw rainy day. Ya nang gaw dai mungdan hta shanu nga nna sadi sahka hpe tam u. Sadi sahka, hpa hte sadi sahka na re ta? Yehowa tara hta awng nga nna dai tara hpe shani shana myit mang ai. Shani shana myit mang wa shaloi, Yehowa gaw n dingman ai lam hpe n ra ai, dingman ai lam hpe ra ai re. Yehowa gaw chye la pai re hpe n ra ai, kangka ai hpe ra ai wa re. Yehowa gaw nye a na a sanggawm sa lam hta ningsin hta hkawm na matu n san da ai, ninghtoi hte shaga bang la nna, dai ninghtoi sakse hkum tai na matu rai nga. Dai majaw, n hkru n shawp ai lam ni galaw ang wa ahkying aten hta rai timung, pa naw koi ai. Tawa sha ngai post kaw yu dai, Hpyu Hpyu Jaw Ting hpe grai hkungga mat ai i. Masha law law gaw, u ma tau ma tila sau me nga na tsun ai da. Tila sora, u ma tau tau ma tau tau sau me mai aya be. Gade gut ai rai. Kalang lang gaw anhte gaw manang ni a na philosophy npu gaw anhte nga i. Jin wa shaloi ngai Karai Kasang a na matu galaw na, jin wa shaloi gaw na asak gaw ngut mat ai ten hta gara hku di na. Ya Yangon shi sha ngai lawm nga i, Yangon hpung up wa tsun ai nga i moi de. Dai kyi ni nau n au wa shi ai, Li nau n hpyat shi ten hta hkwa ya law law sa hkawn ga, ngu na ga saw ai nga gaw i. Ahkying aten mayat di tsun ai, ndai mare hta ngai sa nna, hpaga yum ga, laning mi nga na hpaga yum ga galaw na re ngu na nang myit da timung, nye hta kasa Yaku shadum ai dai rai nga ai. Karai Kasang a na matu ahkying aten naw nga ten hta, let's commit ourselves unto the hand. Ye, Karai Kasang a lata gaw anhte gara hku ap na re ta? Ndai lam hpe tsun ai. Dai rai nna, Madu hkraw a yang gaw, anhte mung ahkrung nga lu na hte, ndai mung, wora mung galaw lu na ga ai, nga nna nanhte mai tsun na myit dai. Everything that we can do, anhte galaw lu nga atsam rai mahkra gaw, Karai Kasang jaw ai ahkying aten hte, Karai Kasang ahkang jaw yang she mai byin ai re. Dingngu di na anhte n galaw ga ngu. Anhte a lam ni hpe Karai Kasang hta ap da dan, Karai Kasang a timing hte Karai Kasang ahkang jaw ai hte hkru wa. Anhte kashu kasha naw tai nga ahkying aten hta, anhte kanu kawa hpyi me hpyi hpe kanu kawa ni galoi n jaw. Kanu kawa gaw chye nga, nye kasha na matu ahkying aten ang ai i, n ang ai i, mai jaw ai i, n mai jaw ai i. Dai majaw shawa mahkawn kaw lawm ai i, kyu hpyi yang madat ya ai hte ningdang ai garai chye, ningdang hkrum sai ten hta, aw, ngai hte garai n ging dan shi rai nga ai. Yu yu sha rai nga re ai. Nambat masum. Dai ni nang e anhte a na singawm sa lam hta e byin mai ai hku na shakut ra ai. Masha law law gaw mai byin ai aten hpe la ai. Byin mai ai hku na prat hkrun lam hpe shakut na ngu na chyai la pai hpe tsun ai n re lu yaw. Anhte Chyum laika gaw law law hti yu la. Yawsep a mabyin hpe gaw ngai gaw prat hkrun lam a shakut shaja taw nga ni a matu grai na n-gun jaw mayu i. Shi prat hkrun lam hpe yu dat yang, hkawhkam lawu hprut tai wa na ngu gaw, gara hku ma mai byin ai n re. Rai timung, shi byin mai ai shara kaw e, byin mai ai ahkying aten hta e, shi mai byin ai hku na shakut taw nga i. Ndai grai na ahkyak ai i, grai na ahkyak. Prat hkrun lam hta shakut shaja awng dang ai lam ni a na prat hkrun lam hpe yu dat yang gaw, everything will not go smoothly. Aloi sha galoi n sa. Yawsep a mabyin hpe yu dat ai sha, ups and downs nga i, oi, nang gaw nu wa ni hpe mung kalang tsun ga le. Taw, Egutu ga mung n chye, asak 17 ning ram re mayam la langai mi, Potiphar ngu ai sin langa ni a jau bu nta wang nga. Manang ni gaw Egutu ga prat tup jaw lup jau man hku na she nga taw, mayam ni lapran hta chun suk chun na Hebre ga mung bai n chye, ndai baw lai hte international language hte katut sha na rai nga. Ngai shadu ai, shi a na prat hkrun lam hta, nambat langai galaw ra htaw, gumra lawng kaw she n rai nga dawng, gumra sanut shanaw ni hpe mazang nna, matsan shen she prat hpe n de nga dawng. Rai timung, yet yet ai na rawt tsaw wa gaw, Potiphar shi a na shat ban hta lai na, shi nta hpa nga ban naw, chye n ra hkra rai na, Yawsep hpe shatsam da ai. Gai, awng dang di gai n re i? Agung alau kaba bai galu, htawng de bai sun rap, gai. Manu maka, ingdaw wun ya du kaw na htawng kata bai du, bai rai sai lu. Dai htawng dai gaw, Egutu sin langa ni sit htawng rai nga. Ai jang gaw, Egutu hpyen la ni a lapran hta e shi Hebre htawng yu yu ban re lu. Shanhte a na hpyen du jau bu, sin langa ni a jau bu wa hpe, a na madu jan hte ni hkat na hku na sut soi katut ai rai nga. Dai manghkang kaba re lu, akying she npi katut sadawng i matsan shen. Rai timung, tawng ya mi du jang, htawnggi wa gaw shi galaw ai bungli hpe pyi n galaw ra hkra, Yawsep hpe shatsam da. Byin mai ai hku na shi a na magam bungli hpe Karai Kasang hta, shi a na prat hkrun lam hta nem ai kaw na hpang ai tsaw ai gaw Karai Kasang hpe malap ai, bai nem ai Karai Kasang hpe malap ai, hpang e bai shagrau sha-a hkrum ai, jahtum hta anhte yawng chye ai, dai rai nga. America mungdan hta e anhte dollar mun sen na anhte matep di na sa ngai n lawm ai, ndai n de n law wa kaja nga Karai Kasang a na chyeju hta e, anhte a na atsam ningja ni hpe e, dik hkra gaw gap ra ahkying aten langai mi rai nga mali ai. Nambat mali, Karai Kasang hta e ap da ai magam bungli hpe nang ngai anhte byin mai hku na shakut shaja nga lam hta e, lagawn lawmawn ai lam n nga sha shakut shaja nga lam na, outcome, shi a asi hta anhte myit dik ra lu yaw. Dai ni anhte IKBC ni grai myit dik ga ngu na ngai tsun mayu e, ngu mayu gaw. N de n law e, nang ngai anhte na singawm sa, ndai status lu, dingngu di na shawng lam hpe n shakut na hpe tsun mayu n re lu yaw. Ndai daram sha shakut ai ba, n de n law re chyeju lu la, matut na Karai Kasang hte rau sha shakut shaja nga lam hta e, my life will be upgraded again, e ngu mayu, bai sa tsaw hkrum na. Kalang lang gaw shakut nga ten hta anhte myit n chye shadik la jang, masha gaw myit n pyaw wa i. Myit n chye shadik la ni a na singawm sa hta myit n pyaw ai, myit n pyaw ja ai masha ni hta e manawn masham ai lam pru wa. Tinang na outcome hte masha wa na outcome shingdaw di na, dai wa hpe hkan myit kahte manawn taw. Lai mi bai jan wa jang gaw mara tam wa. Dai hta lai mi bai jan wa jang gaw sindawng katawt nna i, sinpawt la hte galaw jahte tam ai ngu rai nga i, dai ni na anhte ga hku nau byin lang wa sa jahte tam ai ngu, jahte tam ai. Mungkan hpe upside down mu wa i, mungkan ndai ngu gaw, it's not fair, n tara ai. Dai hku mu wa. Dai majaw shinggyim wuhpawng kaw na dai wa ngai hpe mu wa ten hta, ndai wa hpe gaw nau hkum sa shala lu, dai wa loi mi, amyu mi she re nga n ga de, label galaw hkrum ai, hkrum wa i. Dai ni nang e anhte singawm sa lam hta, Karai Kasang hta lu la ai chyeju hta, dai majaw kasa Pawlu gaw law tsun, kabu gara nga mu, bai ngai n tsun ai, dai kabu gara ai lam hpe lu la na matu, nang e anhte na prat hkrun lam na status hpe anhte myit dik ra, bai tsun na lu? N shakut jat mat na matu hpe tsun ai n re ai. Chyeju shakawn lu na matu, dai myit dik myit pyaw lam hpe lu la, myit dik ai singawm sa lam hta e kabu hkanum lu ai, kabu hkanum ai ni tsawra chye ai, tsawra chye ai ni hta e matsan dum ai lam ngu ai prut wa ai. Dai matsan dum ai lam prut wa shaloi she makau grup yin gaw hpa baw ra nga ta ngu hpe anhte mu mada nna, life of contribution ngu ai, anhte na singawm sa lam kaw nna, gam jaw gam ya lu ai, garan kachyan ai, woi awn ning shawng ai. Ndai status maga de e du wa shangun ai gaw, dai myit pyaw myit dik ai lam. Dai majaw, yu maya, kasa Pawlu na Hpilipi hpung masha ni hpe shagun ai, kabu gara nga mu, bai ngai tsun nngai, kabu gara nga mu, ngu nna, singawm sa lam dai hpe gaw gap lu na matu gaw, aw, Karai Kasang jaw ai ahkying aten hta nang ngai anhte shakut shaja lu ai atsam ningja kaw, ndai daram re madang hpe nang ngai anhte lu la nga ngu, anhte kabu hkanum lu ai tsang ngu hpe n gaw gap dam yang, myit dik myit pyaw lam ngu hpe anhte n lu galai la yang, anhte a singawm sa lam hta e ndai lam hpe gaw gap na matu n mai byin nga ai. Nambat manga, chyeju shakawn lu na matu grai na ahkyak ai re ai. Chyeju shakawn lu na matu. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, chyeju shakawn ai lam ngu hpe gaw gap na matu mi tsun ai, myit dik myit pyaw ai ngu hpe shi tsun nga lu ai. 16 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 11 hta, nang ngai hpe asak hkrung ai lam madun ya ni ndai, na a man e kabu gara htum nga ai, na a hkra lata hta pyaw ai lam tut tut anga nga u ga law. Karai Kasang karum ya lam hta ngai hpe myit dik myit pyaw shangun ai, nang ngai hpe asak lam madun ya ni ai. Dai majaw shi myit masin hta kabu hkanum ai, dai majaw i 75% of Shakawn Kungdawn laika hpe Shakawn Kungdawn sara wa ka. Shi a na Shakawn Kungdawn hpe anhte hti dat yu la, wa, aten tup, everything is smooth n rai nga i. Yak ai hkak ai ahkying aten ni nga, kyin tut ai ahkying aten nga, asak gara hku mat n shim mat sai ngu na hkam sha aten ni nga, karum ya masha langai pyi n kra mat sa hka, kadai hpe mung n mai kam mat sa hka. Yehowa e nang kanang rai mat sa ta, ngu nna shi myit kau hkrup ai ahkying aten ni du hkra pyi nga chye, masha re ai majaw. Rai timung, shi makam masham gaw, even in the midst of darkness, i, kata myit ningsin sindik ai aten hta rai timung, Karai Kasang hpe shi galoi mung mu hkra tam la. Karai Kasang hpe lu tam la re ai majaw, Karai Kasang karum ya lu ngu hpe chye ai, Karai Kasang karum ya lu ai ngu hpe shi chye re ai majaw, shi n hkrit mat ai, prat hkrun lam hpe lawt ai lam hpe lu gaw gap ai, dai ngut ai hpang shi Karai Kasang hpe chyeju shakawn. 116 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaji 12 hpe anhte hti mau wa ahkying aten hta, shi a na personal, why I have to praise the Lord ngu hpe shi ka. Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai ta? Hkye hkrang la ngu ai gawm hpe ngai magra jum nna, Yehowa a mying ningsang hpe shaga na nngai. Shi hkum shi shadum la. Why I have to be thankful to the Lord? Karai Kasang hpe ngai hpa majaw chyeju shakawn ging ai ngu hpe shi grai shi mahtai tam. Ngai hpe yubak nlang hte kaw na hkye hkrang la ai majaw, dai hkye hkrang la ngu ai gawm hpe jaw gaw ngai prat tup jaw lu ngai n tat sa na ni? Hkye hkrang la ngu ai gawm hpe magra jum nna Yehowa a mying ningsang hpe shaga na, shi hte sha galoi mung htinglu htinglai nga na nngai. Nye a ga shaka ngai Yehowa hpe jaw na nngai, shi a amyu masha ni a man e ngai dai lam galaw na nngai. Chyeju shakawn ai ngu dan hta, shi asak n-gawm sa lam sha n rai, masha ni law law a man hta ngai galaw na nngai. Dai re ai majaw, shi a na asak n-gawm sa lam hta jahtum du hkra shi myit shalawm gaw plan. Chyoi pra ai ni a na si mat ai gaw Yehowa a man hta hpu la nga ai. Makoi mayang lamang, lusu su ai laika ni hta anhte ndai chyum laika hpe ka ka re. Dai ni nang ngai anhte chyoi pra ai hpunda hpe lu la gaw, Yesu hkye la, Yesu shachyoi shapra la, Yesu anhte hpe e shagrau shazaw na lam hta anhte nga pra lu rai nga i? Dai majaw shi ka jang gaw, aw, ngai wa myit n hkaw n kyet tim, Karai Kasang ngai hpe hkye hkrang la ai lam hta e, ngai shi a man hta chyoi pra lu ai. Dai majaw, dai chyoi pra wa na, even if I am dying right now, ngai hpa n hkrit ai. Yehowa a man hta manu rawng nga, ngai wa le, yu yang she hpa n rai taw timung, Karai Kasang tsawra la mai ai manu dan ai wa she rai nga hka. Dai majaw shi sanggawm sa lam hpe shi chyai la pai galaw na hpe shi n myit ai. Yehowa e, na a shangun ma kaja wa ngai rai nga nngai. Shangun ma kaja wa shi rai nga ngut lachyum gaw, shangun wa Yehowa shangun shatsam ai hpe, I will accomplish it, ngai diktup hkra ngai galaw na, na a nchyang jan a kasha ngu nna ngu ai, na a shangun ma ngai rai nga nngai, ngai hpe gyit hkang ai sumri nang raw nu ai. Shakawn kungdawn hkungga ngai nang hpe jaw na, Yehowa a mying ningsang hpe shaga na nngai. Nye a ga shaka ngai Yehowa hpe jaw na nngai. Shi a amyu masha ni a man e Yehowa nta wang kata e, Yerusalem a ka-ang e dai lam ngai galaw na nngai. Haleluya. Shi a na shakawn kungdawn ga, nu a hkritung hta nye a nhkyun hpe nang hpan ai. Dai majaw shi nang gaw ka jang ai hta e, nye nu ngu ai na a nchyang mayam jan hta e ngai hpe shangai chyinghkai nna, chyeju hte mai kaja lam hte shagup ya re ai majaw, ndai lam hpe nye a sanggawm sa lam hta shakawn na, masha ni a man hta shakawn na, mare kahtawng gaw Yerusalem hta ngai shakawn. Haleluya nga de shi hpung di mai, 117 lang na shakawn kungdawn hta anhte yawng chye, masha amyu nlang hte lu myo a paung daw, ထာဝရဘုရားအား ချီးမွမ်းကြလော့, dai rai nga. Masha amyu nlang hte Yehowa hpe shakawn mu, amyu baw nlang hte shi hpe kungdawn nga mu, kaning rai nme law, shi a chyeju anhte a ntsa e kaba nga ai rai nna, Yehowa a sadi sahka htani htana anga nga ai. Haleluya. Shi hta shakawn kungdawn lam mu wa ten hta, shi a amyu masha ni hpe mu shi shakawn kungdawn shangun yu. Yehowa mai kaja nga gaw chyim yu nna chye mu ngu na shi ga saw nga hte maren, ndai amyu masha ni chyim yu nna chye wa ahkying aten hta e, n shakawn ai hkum nga. Masha amyu baw nlang hte shakawn mu law, shakawn mu law, haleluya, shagrau ging ai Karai Kasang re law. 116 kaw na personal hpang dat ai, 117 du ai ten hta shawa mungdan ga hpe woi shakawn ai, 118 kaw du ai ten hta kaning nga ta? Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai. Shi a chyeju htani htana agrin nga ai nga nna, Israela amyu shi lawm ai amyu ni hpe tsun nga mu ga. Shi a chyeju agrin nga ai nga nna, Arun a dap ni tsun nga mu ga, Lewi amyu ni hpe shi shadum taw nga ai. Shi a chyeju htani htana agrin nga ai nga nna, Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni tsun nga mu ga. Shi a chyeju htani htana agrin nga ai nga nna, dai ni anhte IKBC ni tsun nga ra na re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte makau grup yin hpe shatsawm jahtap nna kaji htum ai ni hpe lakawn la na matu, anhte myit n chyan shaw nga aten re. Anhte a na sanggawm sa lam hte hpang ga, anhte a sanggawm sa lam hte hpang ga. Myen ga gaw, ဝမရှိဘဲ ဝီလုပ်လို့မရဘူး. Dai ni nang ngai anhte masha hpe karung kahtau lu na matu, karung kahtau lu ai atsam ningja ni, n-gun atsam ni, machye machyang ni, anhte hta, anhte kashu kasha ni hta anhte shatup ya ra na re. Dai zawn re ahkying aten hta, nu wa ni, masing kaja hpe gran ga, aten kadun, aten galu hpe atsawm gran da ga. Nang ngai anhte a na atsam marai hte sha gaw, dai lam hpe anhte hkrang n shapraw ga, Yehowa hte rau sha rai nna, prat hkrun lam a magam amu ni hpe hkrang shapraw lu na matu, shi hta ap da ga. Shi hta ap da sai law ngu na chye la pai anhte n nga ga, anhte a na atsam htum hkra, mai byin ai ahkying aten hpe sha la tawn na sha, byin mai ai atsam hte rai nna, dai ahkying aten hta anhte magam bungli galaw da ma rai yang, nang ngai anhte myit dik myit pyaw lam hpe lu la na re. Dai a marang e anhte a sanggawm sa kabu hkunum hpa tai let masha law law a na hti mai laika hkum tai nna, lani mi na chyawm gaw, ndai dinghta hta anhte shakawn kungdawn lu ai zawn, dai Yerusalem nta ningnan du ai aten hta e, lamu kasa ga daga ni hte rau rai nna, mauhpa chyeju jaw ai Yehowa hpe anhte shakawn kungdawn ai aten mung du na re ai. IKBC ni, mu bungli lam langai mi nga nga ai law, Yesu gaw nang ngai anhte hpe shaga nga ai re ai. Manu dan ai prat hkrun lam hpe gaw gap ga.